Hans Christian Andersen, el eterno tejedor de sueños inolvidables, nos cuenta, en El patito feo, la esencia de su propia vida, una historia de rechazo, adversidades y anhelos. Este cuento, símbolo de su legado, es mucho más que una simple fábula. Es un reflejo de la metamorfosis de un niño pobre y solitario que, como el patito gris, se elevó hasta ser admirado por el mundo entero, transformando el dolor en belleza y esperanza inmortales. El patito feo. Qué lindos eran los días de verano. Pasear por el campo y contemplar el trigo dorado, la avena verde y las parvas de heno, era un deleite. Cerca de una vieja mansión rodeada por un foso profundo, crecían plantas de hojas gigantescas, tan grandes que un niño podría refugiarse bajo ellas. Allí, en un rincón agreste, una pata había hecho su nido. El tiempo para que nacieran los patitos ya había llegado, pero tardaban tanto que la mamá pata comenzaba a impacientarse. Finalmente los huevos empezaron a abrirse uno tras otro. «¡Pip! ¡Pip!», decían los patitos al asomar sus cabecitas fuera del cascarón, descubriendo por fin el mundo. «¡Cuac, cuac!», dijo la mamá pata, y los patitos se apresuraron a salir y a explorar entre las verdes hojas. La madre los dejó hacer, pues el verde es muy bueno para los ojos. «¡Oh, qué grande es el mundo!», exclamaron los patitos al descubrir el espacio más allá de sus cascarones. «¿Creen que esto es todo?», preguntó la pata. «El mundo se extiende más allá del jardín, hasta el prado del pastor». «Bueno, espero que ya estén todos», dijo al levantarse. «Ah, pero aún falta el más grande. ¿Cuánto más tardará?». Se sentó de nuevo en el nido cuando una pata vieja llegó de visita. «¿Todavía queda un huevo?», preguntó la anciana. «Seguro que es de pava. ¿Qué problemas me dieron una vez unos pavitos que no querían meterse al agua?». «Tal vez, pero esperaré un poco más», respondió la mamá. Finalmente el huevo se rompió. «¡Pip! ¡Pip!», ¿qué dijo el pequeño al salir? Era grande y feo. «Dios mío, qué patito tan enorme. No se parece a los otros, pero no es un pavo, estoy segura». Al día siguiente el sol brillaba sobre las verdes hojas. La mamá pata llevó a sus crías al foso, saltó al agua y los llamó. «¡Cuac! ¡Cuac!». Uno a uno, los patitos la siguieron, y el agua se cerró sobre sus cabezas, pero todos resurgieron flotando, incluso el patito grande y gris. «¡Cuac! ¡Cuac!», llamaba la mamá pata. Uno tras otro, los patitos se lanzaron al agua. Aunque al principio se hundieron, pronto resurgieron flotando con destreza. Incluso el patito grande y gris nadaba con gracia. «No es un pavo, por cierto», dijo la mamá. «Miren lo bien que nada y lo derecho que se mantiene. Es uno de mis pequeñitos». Con orgullo los llevó al corral para presentarlos. «No se alejen de mí y cuiden sus pasos», les advirtió. «Presten atención, sobre todo si viene el gato». En el corral había un gran alboroto, pues dos familias discutían por una cabeza de anguila que terminó devorando el gato. «Así es el mundo», dijo la mamá relamiéndose. «Ahora presten atención a esa anciana pata. Es la más distinguida, con sangre española, y lleva una cinta roja en la pata. Muestren respeto». Los patitos obedecieron, pero los demás animales los miraron con desdén. «Como si no fuéramos bastantes. Ahora tenemos que aguantar a esa gentuza. ¡Uf! ¡Qué patito tan feo!», exclamaron, y uno de los patos corrió para darle un picotazo. «Déjenlo tranquilo», protestó la mamá. «No le está haciendo daño a nadie». El pobre patito gris comenzaba a sentirse rechazado. «Sí, pero es tan desgarbado y extraño», dijo el que lo había picoteado, «que no queda más remedio que despachurrarlo». «Qué lindos niños tienes», comentó la pata de la cinta roja. «Todos son hermosos.
menos uno que tiene algo raro. Deberías intentarlo de nuevo». «Eso ni pensarlo, señora», respondió la mamá. «Puede que no sea bello, pero tiene buen carácter y nada incluso mejor que los demás. Espero que mejore con el tiempo. Estuvo más tiempo en el cascarón, por eso salió así». Con ternura, le acarició el cuello y alisó sus plumas. «Además es macho, y no importa tanto. Será fuerte y se abrirá camino». La anciana Pata, satisfecha, invitó a todos a sentirse como en casa. Sin embargo, el patito gris, que todos consideraban feo, solo recibió picotazos y empujones, no solo de los patos, sino también de las gallinas. «¡Qué feo es!», murmuraban. Incluso el pavo, orgulloso de sus espuelas, se infló como un barco y le lanzó un cacareo tan fuerte que el patito no sabía dónde esconderse. Abatido y rechazado, soportó burlas constantes. Sus propios hermanos lo maltrataban. «Ojalá te atrape el gato, grandullón». Incluso su madre deseaba que estuviera lejos. Los patos lo pellizcaban, las gallinas lo picoteaban, y un día la muchacha que alimentaba a las aves le dio un puntapié. El patito, incapaz de soportar más burlas, huyó del corral. Con un salto atravesó la cerca, asustando a los pajaritos que se dispersaron en el aire. «Es porque soy tan feo», pensó mientras corría sin detenerse hasta llegar a un gran pantano, donde pasó la noche, cansado y lleno de tristeza. A la mañana siguiente, los patos salvajes lo notaron. «¿Qué cosa eres?», le preguntaron, mientras él hacía reverencias torpes. «Eres más feo que un espantapájaros», dijeron, aunque no les importaba siempre que no quisiera casarse con una de sus hermanas. El patito, resignado, solo deseaba estar tranquilo entre los juncos y beber un poco de agua. Unos días después, aparecieron dos jóvenes gansos salvajes, impertinentes y recién salidos del nido. «Eres tan feo que nos caes simpático», dijeron. «¿Quieres venir con nosotros? No lejos hay un pantano con gansitas solteras. Es tu oportunidad». De repente, se escuchó un estruendo. Los dos gansos cayeron muertos, tiñendo el agua de sangre. Al eco de nuevos disparos, bandadas de aves alzaron el vuelo mientras los tiros resonaban por todas partes. Los tiradores rodeaban el pantano, incluso ocultos en las ramas de los árboles. Nubes de humo azul flotaban sobre el agua, y perros de caza irrumpieron chapoteando entre los juncos, doblándolos a su paso. El pobre patito, aterrorizado, se disponía de esconder la cabeza bajo el ala cuando apareció un enorme perro. Con la lengua colgando y los ojos brillando, le mostró sus afilados dientes. De pronto, el perro se alejó sin tocarlo. «Por suerte soy tan feo que ni los perros quieren comerme», pensó, aliviado. Se quedó quieto mientras los disparos resonaban y los perdigones golpeaban los juncos. Cuando todo se calmó, esperó varias horas antes de atreverse a mirar. Al hacerlo, huyó del pantano tan rápido como pudo. Corrió por campos y praderas, luchando contra el fuerte viento que casi lo derribaba. Al caer el crepúsculo, llegó a una cabaña campesina en ruinas. Exhausto y débil, notó que una bisagra de la puerta estaba rota, dejando un hueco por el que podía colarse. Así lo hizo, buscando refugio. En la cabaña vivía una anciana con un gato llamado Hijito y una gallina apodada Chiquitita Piernas Cortas. El gato, que sabía ronronear y arquear el lomo, era su favorito, y la gallina, una excelente ponedora, era tratada como una hija. Al amanecer, el gato y la gallina notaron al extraño visitante. El gato lo saludó ronroneando, mientras la gallina cacareaba alarmada. «¿Qué ocurre?», preguntó la anciana, que, con su mala vista, confundió al patito feo con una pata regordeta perdida.
¡Qué suerte!, dijo la anciana. Ahora tendremos huevos de pata, con tal que no sea macho. Le daremos unos días de prueba. Así, el patito tuvo 3 semanas para demostrar su utilidad, pero como era de esperar, no puso ni un solo huevo. En aquella casa, el gato y la gallina se consideraban los amos del mundo. Nosotros y el mundo, decían, creyendo que formaban su mitad más importante. Cuando el patito intentó expresar su opinión, lo callaron de inmediato. ¿Puedes poner huevos?, preguntó la gallina. Creo que no. Entonces, cállate. ¿Y tú?, intervino el gato. ¿Sabes arquear el lomo, ronronear o echar chispas? Creo que no. Pues guarda silencio cuando hablen las personas sensatas. El patito, desanimado, se sentó en un rincón. Pero pronto la nostalgia del aire fresco y el agua lo invadió. Sin poder evitarlo, confesó su anhelo a la gallina. «¿Qué tonterías dices?», respondió ella. «Si te ocuparas en poner huevos o ronronear, no pensarías en eso». «Pero nadar es tan sabroso», dijo el patito. «Bucear hasta el fondo es maravilloso». «Estás loco», exclamó la gallina. ¿Crees que Nuestra Señora o el gato nadan? «No me comprendes», suspiró el patito. «¿Yo no te comprendo?», respondió la gallina indignada. «Deberías estar agradecido de tener un cuarto cálido y compañía. Aprende a poner huevos o a ronronear, porque nadie aquí te aprecia tal como eres». «Creo que me voy a recorrer el ancho mundo», dijo el patito. «Sí, vete», respondió la gallina. Así, el patito se marchó. Nadó y se zambulló, pero ningún ser quería tratarse con él por su fealdad. Llegó el otoño. Las hojas del bosque se volvieron amarillas y pardas. El viento las arrancaba en remolinos, y el cielo se volvió gris y frío. Las nubes, cargadas de granizo y nieve, colgaban bajas, y el cuervo graznaba «cau, cau» desde la tapia, encogido por el frío. El pobre patito no lo estaba pasando bien. Una tarde, bajo un magnífico crepúsculo, vio surgir de entre los arbustos una bandada de aves blancas y majestuosas. Eran cisnes, con largos y esbeltos cuellos y alas espléndidas que se extendieron mientras remontaban el vuelo hacia tierras cálidas. El patito, lleno de una inquietud desconocida, los observó fascinado. Dio vueltas en el agua, alargando el cuello en la dirección que seguían, y un sentimiento extraño lo invadió. Nunca había visto nada tan hermoso, y aunque no los envidiaba, sabía que esas criaturas eran más importantes para él que todo lo que había conocido. El invierno llegó con toda su crudeza. El patito, obligado a nadar sin descanso para que el agua no se congelara, enfrentó el frío solo, luchando por sobrevivir. Cada noche el hueco donde el patito nadaba se hacía más pequeño. La helada se intensificó, y para evitar que el agua se congelara del todo, tuvo que mover sus patas sin descanso. Finalmente, agotado, quedó inmóvil y comenzó a congelarse en el hielo. A la mañana siguiente, un campesino lo encontró y rompió el hielo con uno de sus zuecos. Llevó al patito a su casa, donde su mujer lo revivió. Los niños quisieron jugar con él, pero el patito, asustado por sus travesuras, voló a una paila de leche, derramándola por el piso. La mujer gritó, y él, más aterrado, se lanzó al barril de mantequilla y luego al cajón de harina, saliendo cubierto de polvo. La mujer quiso golpearlo con una escoba, y los niños, entre risas y gritos, tropezaban intentando atraparlo. Por suerte, la puerta estaba abierta, y el patito escapó, hundiéndose en la nieve. Pasó el invierno entre penurias, hasta que el sol y el canto de las alondras anunciaron la primavera. Una mañana, sintió un impulso y probó sus alas. El zumbido fue más fuerte que nunca, y pronto se encontró volando alto,
hasta un jardín con manzanos en flor y lilas que colgaban sobre un arroyo sinuoso. La frescura de la primavera lo envolvió, y de la espesura surgieron 3 cisnes blancos, rizando sus plumas y dejándose llevar por la corriente. El patito los miró con asombro, lleno de una emoción indescriptible. El patito feo reconoció a aquellas espléndidas criaturas que había visto alzar el vuelo en el pasado. Eran los majestuosos cisnes. Sobrecogido por una profunda melancolía, se dijo: «Volaré hasta esas regias aves. Me matarán a picotazos por atreverme, feo como soy, a acercarme a ellas. Pero, ¿qué importa? Mejor es morir, así que seguir sufriendo los desprecios y rigores del invierno». Con valentía, voló hacia el agua y nadó en dirección a los cisnes. Estos, al verlo, se le acercaron con las plumas encrespadas. «¡Mátenme!», clamó el patito, inclinando la cabeza hacia el agua. Pero en la límpida superficie no vio un reflejo torpe y gris, sino el de un hermoso cisne. No importa dónde se nazca, siempre que uno sea un cisne. Se sintió feliz, agradecido por las dificultades que le permitieron apreciar la belleza que ahora lo rodeaba. Los cisnes lo recibieron con cariño, acariciándolo con sus picos. En el jardín, unos niños que lanzaban pan al agua exclamaron emocionados: «¡Un nuevo cisne! ¡El más hermoso!». El patito, lleno de timidez, escondió la cabeza bajo el ala, abrumado por la alegría. Mientras recordaba las humillaciones del pasado, veía cómo ahora lo admiraban. Las lilas se inclinaron reverentes hacia el agua, como si celebraran su triunfo, mientras los rayos dorados del sol danzaban sobre sus plumas blancas, acariciándolas con delicadeza. El cisne, pleno de felicidad y majestad, alzó su esbelto cuello hacia el cielo, donde la luz y la libertad se fundían en un abrazo eterno. Su corazón, antes herido por el rechazo, latía ahora con la fuerza de quien ha encontrado su verdadero lugar. Y en ese instante, con el eco del agua y el cielo como testigos, pensó: «Jamás soñé que la vida pudiera contener tanta dicha, allá en los días oscuros en que solo era un patito feo». En su vuelo, dejó atrás las sombras de un pasado doloroso, elevándose como un símbolo eterno de que hasta lo más humilde puede renacer en luz y majestad.